Da? Nes I gweld chi, a bore braf. Rôl stormydd geafol, dwi. Dwi arfer dweud hael a cynsysg am ymlaen. Ond da ni'n falch o fod yma yn nghwmni yn gilydd. Da ni'n diolch bod Hywel wedi cytuno ac i ddod ato ni y bore yma i arwain yn y gair. Da ni'n dymuno ffennydd yw anadlu wrth bod gyda'n gilydd felly. Chydig o goeddiadau, cyfarfod heno yn y siop. Rodri wedi cael ei neges allan yn edrych ar rhywuniau 12 ar y 12 y byddwn ni heno yma. Yn ystyried beth yw'r geiriau pan mae Paul yn sôn bod ni'n affrymu yn hunain yn aberth ysbrydol. Felly dyna beth yw'r maes y gyfer ein trafod ni heno. Wedyn, dim archer, nos archer, cyfarfod gweddi. Mae hwnnw yn cael ei newid nid yn ein tŷ ni. Dyna'r ail waith mae hwn yn digwydd mis yma yn ymddeiri am hynny. Mae'n digwydd yng nghartre Rodri a Gweno, felly nos archer am hanner 7. Does ddim clybiau plant wythnos yma yn cychwyn wythnos nesaf. Wedyn, dwi eisiau tynnu sylw chi at hwn, a ddangosfa yr atgyfodiad. Mae capel tan y coed yn ystod y dyddiau nesaf yn ystod wythnos o ddydd Mawrth ymlaen, dwi'n meddwl. Pedwerydd y beth i'r 15 o Ebrill. Mae'n arddangosfa ar agor o 10 gloch y bore tan 6 y hwyr. Ac felly, os chi'n dymuno i draw, mae yna pobl lleol wedi cyfrannu darnau o gelf ac yn y blaen. Roes Adams yn ffordd i hafal i ffordd i hunan yn arwain y gweithgaredd yna. So, os na allwch chi fynd, gofio amdani nhw yn eich gwyddiau, a bod Dyw yn bendithio yr ymgyrch yma. Tipyn o beth ydyn nhw'n wneud hynny, dwi'n meddwl, i agor y lle allan, a ceisio cael pobl i ddod ati nhw felly yn ystod y dyddiau hynny. Felly, o dim awrth i 16 blwyddyn. Dydd Iau, ie? Ie. Dim awrth blwyddyn? Ie, siarad. Felly, gai jyst rhoi hwnna drosodd i o'n ac wedyn, ie, dwi'n meddwl dyna'r cyfans gen i. Ni wedi pen gwyddio gyda'i gilydd. O ddiweintad, da ni'n diolch i ti am y cyfle yma i ddod gyda'i gilydd fel dy bobl di. Da ni'n freintiedig o gallu cyfarfod yn y rhydd ac yn y gored fel hyn. I fod gyda'i gilydd fel dy blant i gael rhannu y gair, rhannu yr hyn o'r ti wedi rhoi yn y Beibl ar ein cyfer ni, rhannu y neges da am yr arglwydd Iesu Grist, ei groesawliad a'i atgyfodiad, ei aberth drosom ni, fel y gallwn ni trwy aberth Iesu Grist dod i berthynas a thi trwy ddyr. Fi arglwydd yn ni'n diolch i ti am y breintiau yna, ac yn gofyn i ti i fod yn gymorth i ni heddiw, beth bynnag sydd wedi digwydd o'r wythnos yma, meddyliau gwahanol sy'n mynd i ddod ar ein traws ni o bosib heddiw bore yma. Ein bod ni yn gallu profi a ffeindio allan dy fod ti'n bresennol yn ein bydd ni. Bendithio Hywel wrth i fe'n harwain ni nawr. Ac o gynefad i hun, wrth i ni geisio nerth yr ysbrydol gyda ddoli di mewn ysbryd a gweddill. Wedi o hyn yn Iesu Grist. Amen. Dim problem o'r rhaid fynd.
Wel, mae'n hyfryd bod gyda chi, a diolch yn fawr iawn am eich croeso. Mae Dafydd yn gwybod am yn llais i, bod fi ddim efo llais côr y fo, so mae diolch yn mynd bod fi'n symud o'r maic pan fi'n canu. Hynny eich lles chi. Mae gyda chi ni rwan ganu yn emyn gyntaf, emyn 564 yn Cynnion Ffydd, a mae o'ch blaen chi. A da ni'n dathlu ar adeg yma y bedd gwag, y Cris byw, a'i fuddugoliaeth o, a gwachos yr Iesu i bobl gaeth byw. Gydwch chi ni godi i ganu yr emyn gyntaf. Ddaw plant ymlaen i gael stori. Da chi'n wedi gweld yr sgrin fyna? Symud hwn yn bach, Dafydd? Chi'n gweld o? Da chi wedi bod yn dilyn yr gyfodwyr i taith nhw wythnos diwetha? Do? Mae wedi bod yn ddiddorol iawn. Ac da ni wedi bod y coach a Jeremy Hansen ar ei taith o'r ddeiar. Lle eithon nhw, chi'n gwybod? Lle ath yr gyfodwyr? Chi'n gwybod lle eithon nhw? Na, ddim yn bell o'r Lleiad. Ti'n gwybod? Na ti, rownd y Lleiad, ynddo? Rownd y Lleiad. Ac pan eithon nhw i'r man pella yn y bydysaf mae pobl wedi mynd, oedden nhw'n mynd allan o gysylltiad. A dyma'r un ohonyn nhw, y pilot, yn siarad ac yn dweud un peth sy'n bwysig iawn i ni, os gawwn ni'r sleid yma. A dyma beth oedd pilot Victor Glover, car yr arglwydd y ddiw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl
Dyma'r gorchymyn cyntaf, ac mae'r ail yn debyg iddo, car dy gymydog fel ti dy hun. Nawr, os chi'n meddwl, o gofio be oedd y pedwar yn gweld, ond yn gweld y bydysawd, ond yn gweld y ser, ond yn edrych yn ôl ac yn rhyfeddu at y ddiar, oedd nhw'n gweld ochr i'r lleuad, da ni'n methu gweld a llygyd naturiol, ond gennym fo un cyfle i rannu be oedd yn bwysig iddo fo. Oedd wedi mynd â Beibl efo fo ar y daith, ac oedd o'n deud, dyma fy neges i, dyma sy'n bwysig i fi. Cariad, bod Duw yn gariad, bod Duw yn caru ni, ond bod ni fod i garu fo a'i fwynhau o, yn holl feddwl, yn holl galon, yn holl ewyllus. A dwi'n meddwl bod hynny mor bwysig, mor hyfryd yn dydi. Dychmygwch adeg Dolig, mae gennych chi lot o anrhegion, lot o bresantau, ond da ni'n hawdd iawn yn medru anghofio am Iesu Grist. Wel, doedd Victor ddim eisiau anghofio yn y munudau yna, cyn mynd rownd y lleuad, y neges i ni, bod ni'n rhoi yn calon Iesu Grist, bod ni'n mwynhau i garu fo, a bod ni'n mwynhau i wasanaethu fo. A bod ni wedyn yn medru caru'n gilydd, car dy gymydog fel ti dy hun. Ac o'n i bai bod Duw yn helpu ni, da ni'n methu wneud o, achos mae yna broblemau weithiau, efo brawd a chwaer, efo rhieni, efo bywyd, mae'n anodd iawn i faddau. Ond da ni'n gofyn Iesu Grist, dod i mewn i'n bywyd ni, a da ni'n gofyn am ei gariad o, i fod yn rhan o'n bywyd ni. Ydwch i ni weddio. Ein tan efo, diolch i ti am dy neges di ni o'r lleuad y bore yma, bod ni fod i dy fwynhau di, dy garu di, dy gamol di, a credu yna ti, a gadael i dy gariad di gyffwr ni, a'n helpu ni i garu'n gilydd o dad, yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn fawr i chi. Fe awn ni at yn ail emyn rwan, emyn nage, at y darlleniad. Mae neges i o gwmpas yr atgyfodiad, mae'n addas yr adeg yma, bod ni'n edrych ar yr atgyfodiad ac yn edrych ar y bedd gwag. Beth sydd yn drawiadol am Iesu Grist? Sa chi'n meddwl, pan ddaru efo godi o'r bedd, os wedi mynd yn syth i'r Rhufain, at yr ymerawdwr, a deud, dwi'n fyw. So wedi mynd yn syth at y llysoedd, at yr Iddewon, at y milwyr. Dwi'n fyw. Ond nath o ddim. Chi'n cofio geiriau y diafol, y Matthew, pan oedd o'n temtio Iesu Grist? Na i fynd â ti i fynydd uchel, a geid i'r holl deyrnasoedd. Pan gododd Iesu Grist o'r bedd, doedd gennym fo ddim diddordeb i mynd at bwere a cynnal cynhadledd i'r wasg a cael sylw. Beth gen y fo ddiddordeb yno fo, oedd Mair Magdalen, Ioan a Pedr, y disgyblion, a Thomas. A dwi'n meddwl bod hwnna yn hyfryd iawn. Diddordeb Iesu Grist, nid mewn grym a pwere a teyrnasoedd y byd yma, ond yn ei bobl sy'n anwyl iddo fo. A felly fi drown ni i Ioan 20 i ddarllen hanes yr atgyfodiad a perthynas Iesu Grist efo i ddisgyblion a'r gwragedd yma oedd yn ffyddol iddo fo. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos yn fore, tra oedd hi eto yn dywyll, dyma Mair Magdalen wedi dod at y bedd. Mair Magdalen gafodd ei meddiannu gan gythreiliaid. Mair Magdalen gafodd ei ryddhau trwy resu i allfwrio nhw. A doedd hi mewn dyled Iesu Grist. Ac oedd hi'n gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly, nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall. A da ni'n gwybod mae Ioan, yr efengylwr, yr awdur, oedd y disgybl arall. Un o'r oedd Iesu yn ei garu. Ac meddai wrthynt, y maent wedi cymeryd yr arglwydd allan o'r bedd, ac niwyddom ni lle maent wedi rhoi i orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall,
A mynd at y beth. Yr oedd y ddau yn cydredeg. Na mi oedd Ioan yn iau na Pedr. Mae'n debyg bod Pedr tua 100 a bod Ioan yn 20. A sa'n ni'n rhyfedd bod Ioan wedi ennill y ras. Ath o'n gynt na Pedr a chyrraedd y bedd yn gyntaf. A mi nath Ioan jyst edrych o bell i mewn i'r bedd a gweld y lluniau yn gorwedd. Ond aeth ddim i mewn. Ond da ni'n gwybod mor fyrbwyll oedd Pedr mewn o fo. Daeth Seimon Pedr ar ei ôl a mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y lluniau yn gorwedd yno. Bethau lladron wedi dwyn y corff. Sa'n nhw wedi gwneud golwg o'r lluniau yma, ond oedd nhw'n berffaith. Oedd nhw'n siap corff, oedd nhw'n gorwedd yno. A'r cadach wedi bod am ei ben. Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r lluniau, yn ar wahân. Wedi plygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd i mewn. Mae gostyngeirwydd Ioan yn esiampl i ni. Gadael i Pedr mynd i fewn, mynd yn ar y deg ac yn osgeiddig i mewn. A mae Ioan yn gweld bod Crist yn fyw. Gwelodd ac fe gredodd bod Crist wedi codi o farwolaeth. Ond nhw ddim yn deall hyn a ddywed yr ysgrythur. A sawl gwaith chi'n cael cyfeiriadau yn yr Efengylau at yr atgyfodiad. Dwi'n mynd i godi o'r beth, oedd wedi deud, ond nhw ddim yn deall hynny. Mae'r rhaid iddo fo atgyfodi, oedd i wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adre. Pwy oedd adre i Ioan? Ond Mair, ynde, mam Iesu Grist. Ac oedd o'n briodol bod o'n dychwelyd yn doedd at mam Iesu Grist i adrodd bod i'm mhab i yn fyw. Ond oedd y Mair Magdalen yn dal i sefyll tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo, felly plygodd i edrych i mewn i'r bedd. A gwelodd y ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd, lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, wrth y pen a'r llall wrth y traed. A meddai'r rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? A tebodd hwy, y maent wedi cymeryd fy arglwydd i ffwr, ac ni o'n ni lle maent wedi rhoi i orwedd. Wedi ddim dweud hyn, troes yn ei hôl a gwelodd Iesu yn sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt yn wylo? Pwy yr wyt yn ei geisio? Ac gan feddwl mae garddwr ydoedd. Dywedodd hithau wrtho, os mae ti sar a'i cymerodd ef, dywed wrthyf lle rhoddais ef i orwedd, ac fe cymerodd ef i'w gofal. Dydy'r Iesu ddim yn cyflwyno ei hun i Mair, ond mae o'n enwi Mair. Mae o'n just yn deud, dwi'n nabod ti. Dwi'n gwybod pwy wyt ti. Meddai Iesu wrthi Mair. Ac wrth iddo fo enwi, mae'n dangos bod o'r bigel da a bod ei ddefaid o'n nabod i lais o. A fel am mae'r Iesu'n yn cynnal perthynas efo ni'n personol. A mae'n datgelu ni'n hunain, mae'n agor ni fyny. I nabod yn hunain, ond i nabod o. A mae hithau yn deud yn yr iaith yr Iddewon bod o'n athro arni, ac fawr i barch, yr abwni. Meddai Iesu wrthi, paid ag dal gafal yna fi, paid ag glynu wrthyf. Dwi ddim eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr, a dywed wrthynt, yr wyf yn esgyn at fy nhad i, a'ch tad chi, fy niw i, a'ch diw chi. Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. Dwi wedi gweld yr arglwydd meddai, ac eglurodd wedi dweud y geiriau hyn wrthi. O fewn 7 diwrnod, mae'r Iesu yn dod, ond y diwrnod yna, mae'n dod syth atyn nhw, Sul y Pasg. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf o'r wythnos, oedd y drysau wedi cloi, lle roedd y disgyblion, ei bod yn ofni'r Iddewon. A dyma'r Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol, ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chi. Os ydych chi'n meddwl, mae cerydd bydda ar wefus Iesu Grist, ond nhw wedi troi cefn yno fo. Dim ond Ioan oedd wrth y groes. Oedd un yn nhw wedi brydychu fo.
ond mae Iesu Grist wedi galw nhw'n frodyr. Wrth mae'r maglentos at fy mrodyr, a mae o'n dod atyn nhw a'i bersonolteb yn rasol, yn dweud, tangnefedd i chi, dwi o'ch plaid chi, dwi'n cofleidio chi, dwi'n eich derbyn chi. Fel mae'r tad wedi fy anfon ni, dwi hefyd yn eich anfon chi. Ac wedi deud hyn, anadlodd arnynt a deud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os byddiwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Thomas a elwyr Didymus, un o'r 12, gyda hwy, pan ddaeth Iesu atynt, Sul y Pasg. Ac felly dywedodd y disgyblion eraill wrtho, da ni wedi gweld yr arglwydd. Ond medda wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, a'n llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ymhen wythnos, disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi cloi. Sa chi'n meddwl, ar ôl 7 diwrnod, bydden nhw wedi agor drysau. Ond nhw'n gwybod bod Crist yn fyw, ond nhw wedi dal yn ofnus. Ac oedd yn sefyll yn ei canol a deud, tangnefedd i chi. A da ni'n edrych y bore yma ar Thomas. Mae'n cael ei alw Sul Thomas, gan be ddigwyddodd. Ac mae o'n gofyn Iesu Grist, esyn dy fys yma. Mae'r Iesu'n gofyn iddo fo. Esyn ar fy nwylo, edrych ar fy nwylo. Esyn dy law ar rhoi yn fy ystlys. A paid o bod yn angredadyn. Bydd yn gredadyn. A tebodd Thomas ef, fy arglwydd am Duw. Dwedodd Iesu wrtho, am ei ti fy ngweld di, a roedd wedi credu, gwyneb byd yr hau a gredodd, heb iddynt weld. Roedd llawer o arwyddion eraill yn wir, a wnaeth Iesu ngwydd i ddisgyblion, a doeddent wedi cofnodi yn y llyfr hwn. Ond mae'r rhain wedi cofnodi, halleluia. Halleluia. O gadewch i ni gydarthwyo gilydd rwan i ddod gyda'n yr arglwydd mewn gweddi.
ein tan fel da ni yn llawenhau fel Cristnogion bod y bedd yn wag. Bod Christ wedi talu a bod wedi cael derbyneb, wedi cael receipt, wedi profi bod o wedi dy anrydeddu di fel person, dy gyfraith a dy safonau, ac wedi clirio yn dyledio ni yn llwyr a rhoi meddiant llawn i ni trwy ei heiddiant perffaith o, a trwy ei aber. Dyna ni'n ddiolchgar am yr iawn a dalwyd ar Galfari. A bod ti'n fodlon rhannu y fuddugoliaeth yma efo ni. Fodlon yn cynnwys ni yn hyn. Fodlon edrych arna ni, nid fel pechaduriaid, fel troseddwyr, fel rhai sydd wedi gwiro, ond fel dy blant di. A bod ti wedi'n cynnwys ni i fod ymhlith dy bobl yn yr eglwys, yn dderbyniol yn dy olwg di. Da ni ddiolchgar o Dduw am y fuddugoliaeth da ni'n cael dros angau, a dros yr un drwg, a dros yn pechod, trwy y ffaith bod gennym ni Grist fuddugoliaethus, concwerwr angau. A bod y breintiau yma oedd yn perthyn i dy fab, y breintiau yna mae'n rhannu efo ni, bod o yn flaen ffrwyth eraill sy'n mynd i ddilyn o, a i gyfranogi o waith gras yr Efengil. Da ni'n ddiolchgar o glywed y bore yma, y gair tangnefedd. O Dduw, da ni angen clywed y gair yna yn aml gan ein gwaredwr. Gan bod na eogrwydd, gan bod na gydwybod, gan bod na grwydro yn hanes ni, a methiant, ond tangnefedd ydy dymuniad yr agwedd Iesu i ni brofi y tangnefedd. Bod condemiad, bod beirniadaeth genna ti, bod pwyso mesur a cloriannu a gweld bai, ochr ti o dad, wedi symud, bod yr Iesu y bugail da wedi dod yn oen i buro ni, a'n glanhau ni, a'n sancteiddio ni trwy ei heiddiant. Da ni ddiolchgar am gorff Crist ac am y gwaed aredodd ar Galfari. Da ni ddiolchgar am ei renweddau fo. Da ni ddiolchgar am y feddyginiaeth da ni'n cael, balm i'r enaid da ni'n cael trwy yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n ddiolchgar o Dduw bod ni'n cael bod yn blant i ti y bore yma, bod breintiau Iesu fel mab, bod ni'n cael yr un breintiau yn dod fel rhai sy'n galw arna ti ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd. A da ni'n ddiolchgar fel yr Iesu, mae nid pwyntio bus nath o at y disgyblion a gweld bai, ond trigaredd a tosturi. A da ni'n gwyddio felly bore yma o dad. Da ni'n gwyddio i ti golfleidio ni, ac i ni deimlo dy dangnefedd di yn cyffwr ni. Da ni'n dymuno bod yr Iesu'n dod i mewn i'r ystafell hon ac yn bresennol o dad. Da ni'n dymuno trwy'r ysbryd glân bod ni yn teimlo bod ni yn yr ystafell efo'r disgyblion. Wrth y bedd efo Mair a Ioan a Pedr, ac yn medru deall be oedd holl ofnau o Thomas yn ei fynegu a'i sgepticiaeth, ac eto gras yr agwedd Iesu Grist a'i gariad at Thomas o Dduw. A da ni felly'n gwyddio i'r oedfa yma fod yn gysegredig i ni, ac i'r oedfa yma bod yn real i ni, yn bersonol, a bod ni'n cael o Dduw yn bywhau trwy'r gwirioneddau yma, a bod yr ysbryd glân gyda ni, a bod ni'n cael yr un wefr, yr un bendith o weld yr Iesu, a gweld gras yr Iesu. Da ni'n ddiolchgar bod yr Iesu ddim wedi dod i geisio sylw a gogoniant daearol, ond mwyn i bobl, mwyn i eglwys. A da ni'n gweld hynny'n fraint, bod ni'n cael bod yn gyfranogion gras, cyfranogion y cyfamod newydd a seliwyd trwy i waed. O Dduw, nid i felly bendithio ni, a peri bod yr oedfa yma yn fal mi'n henaid ni'n feddyginiaeth i ni, a bod ni'n gweld yr Iesu yn glir ac yn hardd ger ein bron. Da ni'n cyflwyno'r sul mai ti, yn gwyddio amdana ni yn perthynas a'n gilydd a dy berthynas â ti. Da ni'n gwyddio am y cyfarfod heno yn y siop a'r trafod a'r Rhufeiniaid. Y bydd o'n fendith o Dduw wrth meddwl am be ydy cysegru'n bywyd i ti o dad. Da ni'n gwyddio am yr eglwys a'i thystiolaeth, gwyddio dros Rhodri a'r swyddogion, a'r aelodau. Da ni'n gwyddio am yr ysgol Sul bore yma,
A dyn ni'n cofio am y dystiolaeth yn Llanrug, y gwaith loes o ddiw o ddim awr sydd i ddiau ar arddangosfa, a John Roberts yn bregethu syl nesaf yna ar ôl dod nôl o'r wladfa, gwyddi y dyfendith arno fo, wrth iddo fo esbonio y Cris byw o dad. Dos ei blaen nhw, calanogan nhw, a bod i bobl ddod i mewn i glywed am y Cris byw trwy'r dystiolaeth yna. Da ni'n dod ar gyfwng y byd gyda dyfrondi, a da ni'n drist o ddiw glywed bore yma bod y trafodaethau dod i ben, bod yna ddim cymod, a bod yna ddim symud ymlaen rhwng Iran ac America. A da ni'n boenus o ddiw am agwedd yr Israeliaid hefyd at Lebanon, a byd i goblygiadau hynny o ddad. Da ni'n gwyddio am dy ddoethineb di, ac am dy synwyr di o gyfiawnder a tegwch. Ti sy'n ben, ti sy'n arglwydd. A da ni'n gwyddio am heddwch, da ni'n gwyddio am gymod, a da ni'n gwyddio y lles y gwan a'r bregus o ddiw. Y lles y plant, da ni'n gwyddio dros gyfiawnder i'r rhan yna o'r byd. O ddiw, da ni'n gwyddio am yn gwlad ni, a'r hangen am dy arweiniad di, am dy fendith di, da ni'n cyflwyno y broedd yma i ti, a'r angen am i ti ddod i fiwhau dy waith a llwyddo dy dystiolaeth. Boed i y wawr yna, yr atgyfodiad, ledu ar draws, a boed i Gris fod yn amlwg, a Cris bod yn ogyneddus ym mhob congol yn gwlad, dy glod. Amen. Ac fe ganwn ni eto yn emyn am y buddigoliaeth, Cris o'r chlygodd, bore trydydd dydd, cododd ein gwaredwr, daeth o'r hwymau yn rhydd. Mi drawn ni at yn testyn ni
adnod 27 o Ioan 20, geiriau Iesu Grist wrth Thomas, estyn dy fus yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law, a'r hoi yn fy ystlys, a paid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Paid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Heb ffydd yn Iesu Grist, mae bywyd yn wag ac yn ddigalon. A dyna pam y dath Iesu Grist i gynnig heddwch, i gynnig i gwmniaeth o, i gynnig gwaredigaeth, i gynnig buddigoliaeth i ni drwy yr Efengyl. Ac mewn byd, da ni'n rhan ohono fo, sydd mor ansicr, a sydd mor siomedig ac anodd a heriol. Mae cenadwri a neges Iesu Grist mor berthnasol i ni. Paid a bod yn anghredadyn, paid a aros yn fyna, yn dy sgepticiaeth, yn dy negyddiaeth. Dwi'n gwybod lle wyt ti, Thomas. Dwi'n gwybod ymhuon di. Paid a bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Da ni'n mynd i edrych dipyn ar y cymeriad yma, Thomas. Da ni'n mynd i ddysgu amdano fo i ddechrau hanes Thomas. Un o'r disgyblion oedd hyd yn hyn yn driw iawn ac yn ffyddlon i'r arglwydd Iesu Grist, ond oedd o'n dieddol wrth i gymeriad o edrych ar bethau ar yr ochr tywyll. Oedd potel Thomas yn fwy gwag na llawn. Dyna oedd i natur negyddol a pryderus. Da ni'n cael yn Efengyl Ioan, yn penod 14, hanes yr Iesu a Thomas yn yr oriwch ystafell, a pan oedd Iesu Grist yn rhannu i brofiad, yn Ioan 15, arglwydd, ni wyddom ni, ble rwy ti'n mynd? Sut y gallwn ni wybod y ffordd? Oedd Ioan efo Iesu Grist i raddau, da ni'n gwybod bod ti'n mynd i le gwell, da ni'n gwybod hynny, ond da ni'n gwybod sut fedrwn ni ddilyn di, sut gallwn ni wybod y ffordd. A dyna pryd dwedodd yr Iesu, mewn ymateb i Thomas, geiriau mor gadarn, my fi ydy'r ffordd, a'r gwirionedd a'r bywyd. Does neb yn dod at y tad, ond trwy o fi. Nawr, pan welodd Thomas yr Iesu ar y groes, mi chwalodd y cyfan. Oedd hi hanner ffydd o a'i obaith o wedi cael i droi yn ddilchion. Oedd wedi rhoi i fywyd Iesu Grist, oedd wedi dilyn yr agwedd Iesu Grist, oedd o'n disgwyl buddigoliaeth a gwell gan yr agwedd Iesu Grist, ond oedd wedi gweld llaw Iesu Grist, oedd wedi gweld yr hoelion, oedd wedi gweld y gleddyf, ac oedd wedi dianc, ond yn methu goddef y peth. Ac da ni'n clywed gan Paul yn 1 Corinthiaid 15, os nad i Crist wedi atgyfodi, wel, mae'r cyfan ar ben. Na ni yw'r bobl fwyaf truenus o bawb. Os di Crist wedi codi o'r bedd, os di bedd Iesu Grist ddim yn wag, mae'r cyfan yn wag. Sa'n pwynt i ni ddilyn Iesu Grist. Os ydi esgyn Crist, gweddillion Crist, rwle mewn beth, wel, da ni'n bobl trist, a mi oedd Thomas ymhlith y bobl trist yna. Bobl fwyaf truenus o bawb. Dyna lle oedd o'n sefyll. Felly, creadur nerfus, creadur aflonydd, anhapus, oedd Thomas. Ac oedd o'n benderfynol, os oedd wedi dilyn Crist i Galfaria, os nad oedd Crist yn fyw, doedd o'n mynd i ddilyn o eto. A felly oedd o'n dal nôl. Oedd o'n dal nôl i ymrwymiad, i ffyddlondeb, i gefnogaeth, a gyda fo broblemau, a gyda fo gwestiynau. Ac oedd o'n sefyll efo'r amhuon yna. Fi gollodd o'r cyfle nos Sul y Pasg. Fysa fo'n bresennol efo'r disgyblion eraill. Bydda wedi gweld yr Iesu, ond achos bod o'n negyddol, oedd wedi cadw draw. Oedd wedi clywed gan y disgyblion yn adnod 15,
ar ydym wedi gweld yr arglwydd, ond diolch yn ddigon iddo fo. Ond os na welaf fi ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn yr hoelion, a'n llaw yn ei ysglys, dwi ddim yn mynd i gredu. Mae rhaid i fi gael prawf personol. Mae rhaid fi wybod beth ddigwyddodd a'i fod o yn fyw. Dyna oedd i ymateb o. Dyna oedd i sgepticaeth o yn y geiriau yna. Oedd o ddim yn credu tystiolaeth nhw. Y 10 ohonyn nhw yn dweud, da ni'n credu bod Cris, da ni wedi gweld o, oedd o'n rhoi mewn i'w amodau o fo ei hun. Oedd o'n dod i feirniadu, oedd o'n dod i ddeud, dwi methu sefyll efo chi, dwi methu cytuno efo chi. Oedd o'n parhau i amme. Ac beth sydd yn braf yn yr hanes yma, y newid dath drosto fo. Sut dath Thomas i gredu yn llawn ac yn gyfan gwbl yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae o'n dod efo'i sgepticaeth, efo'i gwestiynau, efo'i negyddiaeth. A mae Iesu Grist yn ateb bob un. Mae Iesu Grist yn rhoi tawelwch a heddwch iddo fo. A dyna sy'n braf am Iesu Grist. Mae eisiau bod yn onest efo fo, mae eisiau bod yn agored, mae eisiau bod yn cwestiynu, mae eisiau i herio fo. Dyna be oedd hwn gen Thomas, oedd o'n i herio fo. Oedd eisiau gwybod. Ond mae Iesu Grist ddim yn meindio hynny. Dio ddim yn meindio yr her a'r sialens. Dio ddim yn meindio y galwad am brawf. Mae'r Iesu Grist yn mynd i delio fo ni ar yn taith yn bersonol, a mae'n mynd i delio fo ni, ac mae'n mynd i ticio ffwrdd bob problem, bob cwestiwn, bob negyddiaeth. Mae eisiau bod yn onest efo Iesu Grist. Mae eisiau bod yn hollol agored efo fo, a deud dyma lle dwi'n sefyll, dwi'n fodlon mynd mor bell a hyn, ond mae gennym fi gwestiynau. O reit, fe ddown ni yn gwestiynau at Iesu Grist. A dyma y newid a ddath yn hanes Thomas. Mi nath o newid o'i gyflwr negyddol ofnus. Dath o'r Iesu yn wyrthiol yr ail dro i mewn i'r stafell. Dim angen iddo fo agor y drws, o gyda fo gorff atgyfodedig gwahanol, oedd o'n dod mewn i'r stafell ato fo. Ac oedd o'n medru ateb gofynion Thomas. Ac oedd medru mynd o air o air i gyflawni yr her a gafodd o. A fel mae'r Iesu, ynddo? Mae'r Iesu yn portreu hun fel y bugel da sy'n mynd ar ôl y ddafad. Mae'r Iesu Grist yn dod yn oen i'r lladdfa. A rwan, mae Iesu Grist fel bugel yn mynd ar ôl yr un yma, y Thomas yma, efo'i cwestiynau, efo'i amheuon. A mae gan Iesu Grist galon amdano fo. Mae eisiau helpu fo, mae eisiau adfer o, mae eisiau bugeilio fo. Mae'r Iesu modlon delio fo fo. A dywys lle da ni bore yma, ar yn taith, falle bod ni eisiau credu, ond efo cwestiynau, efo'n sgepticaeth ac yn dal yn ôl, da ni eisiau mynd ymlaen, ond da ni'n cael problemau, neu bod ni wedi credu a bod ni dal yn cael ymhuon ar y degau. A mae yna dipyn o Thomas yna ni gyd ar y degau yn ein taith ni. Ond mae gynestrwydd Thomas ac tynerwch Iesu Grist a'i addfwynder o, a'i driniaeth ohono fo yn esiampl i ni ac yn hyfryd iawn. Mae Iesu Grist yn gwybod yn anghenion ni, mae'n gwybod yn taith ni, mae'n gwybod lle da ni arni, a mae'n fodlon delio fo ni yn unigol. Dywys beth i'n gwagedd ni'n anapuswydd ni, mae'r Iesu am roed tangnefedd i ni. Dod â ni i berthynas ag e. Ac i'r person mwyaf anobeithiol, gall yr Iesu godi ar ei draed a'i adfer. Dywys pa mor dywyll, pa mor anodd ydy'n cyflwr ni, mae Cris wedi concro angau, wedi codi o'r bedd, wedi delio efo'r un drwg, wedi delio efo pechod a canlyniadau, wedi gwynebu barn i dad, llyd i dad ar y groes, wedi dod yn fyw, a mae'n dod efo'r meddyginiaeth addas. Sa ddim byd nall Iesu Grist delio efo fo,
o godi o'r bedd y trydydd dydd. A mae'n abal i roi ffydd i ni, a help i ni, a cymorth i ni, fel nath o efo Thomas. Be mae Thomas yn deud wedyn? Fy arglwydd am Duw. Mae yna newid, mae yna gyfnewidiad mawr yn cymryd lle yng nghalon Thomas. Dychmygwch y ddau yn edrych ar ei gilydd. Byddwch yn y stafell yna, mae Iesu Grist, y bugel da, yn dod ar ei ôl o. A mae Iesu Grist yn edrych ar Thomas, yn fyw i lygaid o. A mae Thomas yn dod i fan i gydnabod mawredd Crist. Fy arglwydd, dyw fodlon cysegru fy mwy, dyw fodlon credu yn y ti. A bydd yn dramgwydd wrth gwrs i'r Iddewon bod Crist yn cyfri hun yn ddiw. A Thomas yn deud, mae'r cyfan yn o ti, mae'r cyfan yn gyflawn yn o ti, fy arglwydd am Duw. Mae'n cyflwyno hun, mae'n rhoi di hun, efo'i amheuon, efo'i gwestiynau, wrth raid yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n siŵr wrth iddo fo wneud hynny, mi o'na don o'r foledd, mi o'na hapusrwydd ffres yng nghalon Thomas. Dim eisiau fi ddod efo'n scepticaeth anofnau. Mae hwn yn arglwydd, mae hwn yn sortio beth allan, mae hwn yn fuddigwr, mae hwn yn golcwerwr. Mae hwn yn heiddi fy ngwrogaeth i, a'n ffydd i. Mae hwn yn fyw. A dwi'n i'w wahodd o mewn i'n nghalon ni, i gael i le. Ffydd mewn Duw oedd gan Thomas, fy arglwydd am Duw. Mae o'n rhoi di wrogaeth i ymrwymiad, i ymddirieddaeth yn Iesu Grist. A mae llawenydd yn llenwi i fron. Yr un o wedi bod ar y groes a gafodd ei gladdu mewn bedd. Yna yr ei fwyn o. Iesu Grist yn darllen i feddwl o, yn gwybod am ei bryderon o. A'r Iesu isio delio fo fo. Diolch yn meindio bod Thomas yn lordio arno fo, dwi eisiau gweld, dwi eisiau prawf. Oce? Thomas, gei di lordio arno fi, ond dwi am i ti sylweddoli. Dwi uwch ben hynny, fy arglwydd. Dydy'r agwedd heriol rwan ddim yna. Mae wedi tofi. Mae'n gweld yr Iesu ac yn deud fo ydi i'w arglwydd a'i ddiw. Dyla bod ni'n rhoi yn ffydd mewn dim byd llai na Iesu Grist sy'n arglwydd. Arglwydd dros y bydysawd, arglwydd dros bob dim. Ac sy'n ddiw. Mae'n fawredd o. Mae ogoniant o yn helaeth iawn. Mae o wedi dod i ni gael bywyd llawn, bywyd helaethach yn y fo. Wedi delio efo bob gormes ac efo bob her ac wedi goncro fo. Y Crist rhyfeddol, godidog, sydd yn fyw ac yn ddiw y diwi ac yn arglwydd yr arglwyddi ac yn frenin y brenhinoedd. Mae tystiolaeth Thomas rwan, fy arglwydd am Duw. Mae yna gyfeiriadau yn actau at Pedr ac yna Paul. Oedd bobl yn gweld gallu Pedr i gyflawni gwirthiau. Oedd bobl yn gweld gallu Paul i gyflawni gwirthiau. Ac mae'r cyfeiriadau yma yn actau 10 a 14. Pan oedd Pedr yn cyflawni gwirthiau, bod y dorf yn meddwl bod nhw'n ddiwiau. A Barnabas a Paul hefyd, y diwiau a ddaeth i lawr atom ni. Mae Pedr yn deud gyntaf, dyn nhw i fi, dwi'n isio'ch gwrogaeth chi, dwi'n isio'ch parch chi, dwi'n isio'ch i feddwl bod fi'n ddiw. A mae Barnabas a Paul yn deud, yn Lystra, bobl dynol yda ni, da ni'r unanian, da ni fel chi. Mae'r disgyblion, a mae Pedr, a mae Barnabas a Paul yn gwrthod y gwrogaeth yna. Pan mae Thomas yn deud, fy arglwydd am Duw, mae Crist yn ei dderbyn o. Dyma ni gywiro fo, achos mae o'n wir. Ar ei ben o bo'r goron, mae'r teitl mwyaf addas iddo fo, fy arglwydd am Duw. So fo ddim yn wir, sa Crist wedi deud, well, hold on, Thomas, bryd galw fi'n hynny.
Ond mae'r ffaith bod o wedi derbyn y teitl yn dangos i fod o yn sefyll, i fod o yn ddilys. Mae Crist yn derbyn hynny. Mae dwyfoldeb Crist yn real, mae o'n addas, mae'n effeithiol. Gyda'r fath waredwr, allan ni rhoi yn bywyd iddo fo, allan ni drystio fo, allan ni ymddiried yno fo. A mae tystiolaeth Thomas yn arwain ni ato fo i'r un cyfeiriad, i weld pa mor rhagorol ydy yr arglwydd Iesu Grist. Wel, allwn ni hefyd gael yr un ffydd a Thomas. A mae'r Iesu'n dweud am y ffydd yn yr anweledig. Am i ti fy ngweld, medde Iesu Grist, ti'n sylweddoli pwy ydw i, dwi'n arglwydd, dwi'n gorchwerwr, dwi'n dduw, wyt ti wedi credu. Ond fe na bobl yn Rhiwlas, Pasg, flwyddyn yma, sydd heb yn gweld i fel ti, heb rhoi i bys a profi fy nghorff a'r clwyfau, gwyn neu byd, yr rhai agredodd heb iddynt weld. Fe na bobl ar draws y canrifoedd, fe na bobl ar draws y cenhedloedd, fyddai'n cael yr un ymddirieddaeth a'r ffydd yno fi, a dyn nhw'n mynd i bod yma yn yr ystafell. Dyn nhw'n mynd i gweld beth ti'n gweld. A gwyn neu byd, braint arbennig bydd i bob Cristion, hyfryd iawn bydd i hanes nhw. Gwyn neu byd, sa'n ddim byd pwysicach na pobl yn cael gweld, cael golwg newydd ar fy ngwedd dywysog bywyd. Gwyn neu byd yr rhai agredodd, heb iddynt weld. Da ni'n gwybod am yr Hen Testament a'r saint agredodd ymlaen ac yn broffwydol i rhagweld Eseia 53 ac yn y blaen, yn rhagweld, yn ymddiried, Dafydd yn y Salmau, yn rhagweld. Oedden nhw'n credu yn ymddiried yn yr addewidion y daw Iesu Grist. Da ni ochr yma i'r atgyfodiad, a da ni ddim yn yr oerwch ystafell, da ni ddim o gwmpas. Ond gwyn neu'n byd, os da ni heb weld, heb bod yna, eto yn credu yn yr arglwydd Iesu. Yn epistol cyntaf Ioan, mae o'n deud, ydym ni wedi weld, Ioan ei hun, y disgybl annwyl, a'i glywed. A da ni'n cyhoeddi chi, mwyn i chi gael cymundeb â ni. Ac yn wir, mae'n cymundeb ni gyda'r tad a gyda'i fab ef, Iesu Grist. Wrth i ni gredu yn Iesu Grist, mae'n perthynas ni'n cysylltiad ni efo'r disgyblion, yn cymundeb ni â nhw, da ni'n un â nhw, ond da ni yn medru cael perthynas â Duw yn y nefoedd a gyda'i fab ef, Iesu Grist, gwyn neu'n byd. Os di hynny'n wir i ni, os di'r braint yma'n rhan ohono ni, gwyn neu'n byd. A mae hynny'n golygu, heb olwg ar Iesu Grist, da ni'n dlawd, a da ni'n dila, a mae bywyd ni'n wag, dydy bywyd ni ddim yn gyflawn ddedwydd. Dim ond y rhai sy'n gweld yr Iesu, nabod yr Iesu, gweld gwerth yr Iesu. Cael cymundeb, cael perthynas, cael gysylltiad gyda'r tad a gyda i fab ef, Iesu Grist. Wedyn, Iesu Grist yn siarad efo Pedr, y Mathew 16, gwyn dy fyd, Seimon fab Jona. Nid cig a gwaed a ddysguddiwyd hyn i ti, ond mae'n had sydd yn y nefoedd. Da ni angen Duw i'n agor yn llygyd ni. Angen i Dduw meddalu'n calon ni. Da ni angen i Dduw datgelu i fab, i arglwyddiaeth o, i ogoniant o, i ragoriaeth o. Gallwn ni'n gweld yn hunain, gallwn ni'n gweithio fo allan, gallwn ni'n just ticio ffwrdd bob cwestiwn a dod i ddiwedd yn taith yn feddyliol. Mae rhaid i Dduw agor yn calon ni a'n helpu ni. Nid cig a gwaed a ddatguddiodd hyn i ti, ond fy nhad sy'n yn y nefoedd. A dyna doddodd calon Thomas, dyna newid o. Gwaith gras, yn rhoi golwg newydd ar Iesu Grist, a golwg byw ar yr arglwydd Iesu Grist. A mae dda i ni ofyn y cwestiwn, a dyma'n profiad ni. Yda ni yn gweld yr Iesu
fy argwydd am Duw, yn gweld o fel gwaredwr, ac yn fodlon dod ato fo, efo'n pechodau, efo'n methiant, efo'n amheuon, a rhaid yn ffydd yn y fo. Mae o'n un allan ni drystio, mae'n un allan ni bwyso arno fo, ac ymddiried yno fo. A mae yna ddarlun yma hefyd, o sut mae Iesu Grist yn porthi yn ffydd ni. Mae Iesu Grist wedi cadw draw o'r uwch ystafell am 6 diwrnod, ac i raddau mae o'n brawf yn dydi ar Thomas. Mae wedi bod yn anesbwyth am 6 diwrnod, mae'n dod yn ôl ar y 7th diwrnod. Ond dychmygwch sydd o Thomas yn teimlo o'r wythnos rhwng Sul y Pasg a heddiw. Mor wag, mor anesbwyth oedd o, mor anhapus oedd o. A mae'n brawf a ddaw Thomas yn ôl i'r uwch ystafell i gael ateb i'w gwestiynau. A mae Crist yn profi Thomas, mae'n cadw draw, a mae'n gadael i Thomas ar ei daith i ddod yn ôl yn ei amser ei hun. Mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a sawl sy'n ceisio yn cael, a'r un sy'n curo a gorir y drws. Dydy Thomas ddim yn troi cefn ar y disgyblion. Mae'n dod nôl i'r uwch ystafell, mae'n dod nôl efo'i hang-ups, efo'i gwestiynau, ar os diwian am 6 diwrnod. Ond mae'n dal i ofyn, mae'n dal eisiau gwybod, mae'n dal eisiau cael cadarnhad. Dydy Crist ddim yn gwneud pethau'n hawdd i Thomas, wrth gadw draw am 6 diwrnod. Mae o'n profi pa mor o ddifri i Thomas. A mae rhaid i ni hefyd ofyn, ydyn ni o ddifri efo Iesu Grist? Ydyn ni'n chwarae efo fo? Ydyn ni'n gohirio ymrwymiad ac ymroddiad a rhodio efo fo? Ond yr rhai sy'n ceisio, sy'n cael, sy'n curo, ac mae'r drws yn cael ei agor i ni. Mor styfnig a trafferthus o Thomas, yr oen yma, oedd wedi crwydro oedd o'n de. Doedd Crist ddim yn cyfri'r 10 disgybl. Mae gennym fi 10, cybwys am yr un. Na, mae rhaid adfer Thomas. Mae rhaid ennill Thomas. Mae rhaid iachub o. A dydy'r Iesu ddim yn ei ddilorni fo. Dwi ddim yn trwy hyn i gyd. A ti ddim yn credu fi. Dydy Iesu Grist ddim yn ei gyrraeddu fo. Mae'n ymwybodol bod reality taith Thomas yn ddilys iawn iddo fo. A mae'n ateb o air am air. Yr ydy wedi gweld yr arglwydd, ond ni welaf o'r hwylion medda fo, dyna oedd hi amodau fo, a'n llaw yn ei ystlys ni chredaf. A mae Iesu Grist yn deud wrth Thomas, oce, dyma dy broblem di, dyma dy amheuaeth di. Wel, dyma fo dy gyfle di rwan. Estyn dy fus yma. Edrych ar fy nwylo. Estyn dy law a rhoi yn fy ystlys. A paid a bod yn angredadyn. Dwi'n fyw. A dwi'n fyw i ti. A dwi wedi sicrhau llwybr buddugoliaeth. Bydd yn gredadyn. Mae'n ateb yn union y cwestiynau yma oedd gan Thomas. Ac os gynnach chi broblem i ddilyn Crist a cwestiynau efo fo, wel, dim bwys pa mor fach ydyn nhw, pa mor biti ydyn nhw, os yna broblem yn dal ni nôl ar yn taith ysbrydol. Ewn ni nhw at yr Iesu, efo'n cwestiynau. Dod yn onest ger bron yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r Iesu'n ffeind iawn ac yn dirion iawn efo Thomas yn cynnig y llwybr yma. Da ni'n clywed yn Mathew 12. Ni fydd yn mathru corsen doredig. Corsen de rhywbeth tila. Di Crist ddim yn diffodd canwyll sy'n mygu. Mae Thomas ar fygu. Ei ffydd o'n wan. Nes iddo fo ddwy'n barn i fuddugoliaeth. Mae Thomas yn berniadu Iesu Grist. Ai ti ydio? Isio gweld, isio prawf. Mae Iesu Grist yn dwy'n barn Thomas i fuddugoliaeth. Yr hyn o beth mae Iesu Grist yn esiampl i ni.
Fod da ni'n trin pobl eraill. Pobl fel Thomas sydd yn araf i ddysgu. Pobl fel Thomas sydd yn gwestiynu ac yn angredinio. Pobl sy'n cyfri problemau a dyn nhw'n cael atebion iddyn nhw. Mae Paul yn deud yn Rhufeiniaid 15, mae ddyletswydd arnom ni, y rhai cry, oddef gwendidau rhai sy'n eiddil i cydwybod. A dyna'n union a Iesu Grist, goddef gwendidau Thomas oedd i gydwybod o yn eiddil. A peidio presio'n hynny, dwi'n o reit, dwi'n dall bob dim. Na, mae pob un ohonom i'w blesio'n cymydog, gan anelu at yr hyn sy'n dda adeiladu yn gilydd. Fod da ni'n trin pobl ar eu taith ysbrydol, fod da ni'n trin i ymheio nhw, i cwestiynau nhw, fod da ni'n trin Cristnogion sydd efo gwahanol farn i ni. Mae'n ni fod yn dyner ac yn addfwyn. Mae'n ddyletswydd arnom ni, oddef gwendidau'r rhai sydd yn eiddil eu cydwybod. Dyma ydi gofynion y gair ar ein cyfer ni. Da ni gweld hefyd ffordd oedd clwyfau Crist yn gysur i Thomas. Diolch yn gofyn i weld yr Iesu. Diolch yn gofyn i weld yr Iesu fel brenin. Mae'n gofyn yn benodol, dwi eisiau gweld ei glwyfau efo. A pan bod clwyfau Iesu Grist yn bwysig iawn? Wel, mi oedd y briwiau yma, lle oedd yr hwylion wedi bod, a'r clefydd wedi bod, ond nhw'n profi mae fo oedd yr Iesu yn ddiamheuaeth. Ond na ddim twyll. Ond nhw'n profi'n union i Thomas, bod o wedi marw a bod o neb arall. O rhaid i Thomas gael y sicrwydd yna, y clwyfau. Ac bod Crist wedi marw, i dalu am ei ddyledion o, i dalu i gael derbyneb, y receipt, iddo fo gael meddiant, mae waredigaeth o, mae obaith o, mae fywyd trygwyddol o, mae ddiogelwch yn yr arglwydd Iesu. A mae o'n brawf o gariad y gwaredwr. Os ath o i'r groes dros da fi, os ath o hongian am 2 awr dros da fi, os fi farw dros da fi, mae o'n dioddau gymaint dros da hi. Ac mor amheus ydw i, dwi ddim yn amheus dim mwy. Mae'r clwyfau yn gysur i Thomas. Ond efallai mwy na dim bod clwyfau Iesu Grist wedi cyffwrdd gwendid Thomas. Bod y briwiau yr Iesu yn rhoi tawelwch i Thomas. Yn gyfan gwbl, bod o wedi marw ac mae glwyfau fo, trwy i glwyfau fo, mae yna nerth i gael. Mae yna fuddigoliaeth i gael. Dwi eisiau gweld y clwyfau, a mae clwyfau y briwiau yn dangos mor eithafol oedd cariad Crist. Oedd o ddim wedi dal dim yn ôl. Ac oedd clwyfau Iesu Grist yn gysur i Thomas. Da ni'n clywed yn dysgyddiad, teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu a cyfoeth. Teilwng yw'r oen a laddwyd. Y pwynt ola dwi'n eisiau nodi am yr hanes yma, di sut mae cymdeithas yn gilydd a saint yr eglwys yn cynnal yn ffydd ni. Thomas ddim yn o'r uwch ystafell Sul y Pasg, oedd o ddim wedi bod efo nhw am 6 diwrnod, mae'n dychwelyd rwan. A mae wedi colli gyfle, mae'n dychwelyd. Da ni fod i fod yn rhan o gymdeithas yr eglwys, bod yn y cwrgweddi, yn yr oedfawn. Allwn ni ddim fforddio bod yn golsyn allan o dan. Dyna be oedd Thomas. Colli'r cyfle, colli bod yn y gymdeithas. Mae rhan o drefn Duw yr eglwys, rhan o bwriad Duw, rhan o gefnogaeth Duw i ni. Bod yna bobl yr eglwys, sa'ch chi ddim yn dewis nhw'n ffrindiau naturiol. Bod yna bobl, sa'ch chi ddim yn dod ymlaen efo nhw'n naturiol, ond nhw di'r saint. Nhw di bobl yr arglwydd. A trwyddyn nhw mae'r arglwydd yn gweindygaethu. Mae yna 10 disgybl yn dystiolaethu ni. Ond o Thomas eisiau bod yn misfit, doedd o'm eisiau bod yn rhan o hynny. Ac oedd o wedi colli y cyfle. Colli cyfle. A dyna pam mi gafodd o wythnos aflonydd iawn a digalon.
Mae Dr Martin mewn un sylw yn deud, gallwch chi ddim fforddio colli oedfa, da chi ddim yn gwybod, falle mae'r oedfa yna fyna fendith. Mae colli oedfa yn golygu bod chi'n colli'r cyfle i glywed yr arglwydd a bod yng ngymdeithas y saint. Falle bod yna yr ysbryd glân yn dod ar yr oedfa yna. Da chi ddim yn gwybod, bod chi'n colli'r cyfle. Dath yr Iesu nôl. A pan mae Thomas yn dod nôl, mae yna yn cyfarfod ei arglwydd. Gwyn ei fyd y sawl sy'n gwrando arno, diarhebion, sy'n disgwyl yn wastad wrth fy nrws, ac yn gwylio wrth fy netfa fan hyn. Da ni fod yn hir arglwydd. A mae'r un sy'n cael bywyd, ac yn ennill ffafr yr arglwydd. Hebreaid 10, heb gefnu ar ein cydgynulliad yn hunain, yn ôl arferhau, yn annog yn gilydd, ac yn fwy felly'n gymaint a'ch bod yn gweld y dydd yn agos. Da ni fod efo'r saint, a Thomas i fod yn nasul y pas, gollodd y gyfle, yn gafodd o nôl. Mi nath gras i adfer o, mi nath gras i gynorthwyo fo. Mae'n hyfryd meddwl am Iesu Grist yn yr uwch ystafell yn delio efo Thomas. A gallwn ni ddod ato fo y bore yma, ac ymddiried yno fo. Dod yn onest, dod yn agored. A mae'n fodlon ateb ni, delio fo ni, ac codi ni ar yn traed. Mae yna gysur mawr yng nghlwyfau Crist, ond mae yna gysur mawr bod o Grist byw. Ydwch yn ei wyddio cyn canu yn emunola ni. O arglwydd Iesu, diolch i ti am dy driniaeth addfwyn o Thomas. A diolch i ti bod ti wedi delio efo ni. Ni wedi ddal i delio efo ni. Fel bod ni hefyd yn alw di yn arglwydd a'n Duw. A bod ni yn ymddiried yn y ti ym mhob dim. Ni'n cael y llawenydd gwyn neu byd. Bod ni'n cael y dedwyddwch o dad o weld gwerth yr Iesu o'r newydd y bore yma. Amen. Yr Iesu atgyfododd y fore trydydd dydd, nôl talu llwyr ei dyled, y michiau ddaeth yn rhydd, cyhoedder heddiw newydd i bob creadur byw, marw ar Galfariau, bod Iesu eto yn fyw. Ac felly bod i ras yr arglwydd atgyfodedig, bod i gariad Duw y Tad a gwmniaeth yr Ysbryd Glân gyda ni y dydd yma, er i agoniad. Amen.